Des de l'Associació d'Usuaris del Tren mostren su satisfacción por el incremento de las frecuencias experimentado en los serveis ferroviaris de Mallorca. Una mayor oferta aseguran que se ha visto reflejada en un aumento notable del número de pasajeros. Voldríem que aquesta millora que hi ha hagut de freqüències fos sostinguda, que se mantingués, que fos permanent, que de moment l'únic que sabem és que és provisional i podria ser que en l'estiu això s'acabi. Desde la asociación defienden que un servicio de calidad con las mejores técnicas y el refuerzo necesario en la plantilla se convertiría en parte de la solución para acabar con el colapso en las carreteras, sobre todo en la época estival. Estreno hauria d'arribar a Cala Rajada, hauria d'arribar al Cudi hauria d'arribar a Esport de Pollença, hauria d'arribar a Calvià i hauria d'arribar a Santanyí. No pot ser que el tren a Mallorca no arribi a cap destí turístic important. Del mismo modo, los usuarios siguen exigiendo al govern que mejore la coordinación horaria entre los trenes y los servicios de metro hacia la OIB, así como los del bus lanzadera en la Parforana. También reclaman una ampliación horaria primera y última hora de la jornada, sobre todo en este caso durante los fines de semana y vísperas de festivo.